Apple. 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 Jaha pu lang tha jo. Kopisi nangkehang ra titi ma tipo ho, nangpai pen me yang hu vede titi lo daprang daprang sona hang ra titi ri. Kali tipo lapu na thio pato dapan lo akang reng kaju selet ong si nangphan nangkehang lo pun lagi. Kolo mati ho. Theklonglo bo pu nang ta, pato dam ne kethur pen ne kaphing dam ahut pen lale nangkangreng dun nangkangreng dun karju selet ong si ne nangtum aphan nangkangthur po. Longle pen var bom ma. O pu lake vo a kalilo pu lake, nangpai tong kechi pone, ne tong kechi pone, nang tong kechi pone, thang chipu lak the pilo pu lake. E ne le nangkangreng ret kalilo laso va ke itum ok nangkhanglo pu. Hi-ilo lake pu va ke. E lason puti hanso do pu pu hala le alek rong nangchikrai nang anpar hi ta nangchon-ilo itum aphan ke. Nangchon-ilo kam kalilo ko pu laso va aphan non amat kephlung nangpo ladak pen kalite itum akhandan keviro. Lasonsi laso avo-ak aphan hadak pen nangphlung phitlo. Bonta laso avo-ak hadak kedam pen kangreng dam aret lake hi-i kali. Lang kachehang damsi kedamsi laso avo-ak kangreng dam aret. Bonta hadak pen ke hi-i pu amatsi nangphlung phitlo. Lasonsi laso avo-ak nangyarbom vangbom, nangyarbom vangbomsi inglong hini kethom nangparlo. Nangyarbom vangbom seta lang ta nangchuribom vangbomlo. Seta laso avo-ak lang kelongji ke aphi alamlo. Thengpi thengphrang, bap bi anta chilap khangjang. Seta laso avo-ak nangyarbom vangchubomsi arong arong nangparlo. Seta elong adim along sangkopsi mathalo, lang kelongji ke aphi alamlo. Longle anta kachinghang setsat saide le konatsi ne lang kejun longlang. Lasonsi puthot inglong hini kethom nangyarchulo. Inglong hini kethom nangyardet aphi ta lang kelongji ke aphi alamlo. Lang kang-it chu-ong kechi ta kedo supo, lasonsi thengpi arolong ardon chimsi malomso sanglo. Laso kesang ahut inghan atibuk thekloksi chordik damlo, lang do mene pu. Laso atibuk along lang kedo seta lang kedo ha aklongsi angtur penta chipho phedetlo. Lasonsi laso avo-ak mathalo ne laso lang kosonsi kejun longji ma pu. Laso ahut mathasi adung arai kedo ahar along asomar angtur pen ingkepchok, ingkepchoksi laso atibuk along thap damlo. La thaplote plenglote ne laso alang jun longpo pusi mathalo. Seta thapbom thapbom pen laso alang nangplengsi laso alang jun longlo. Laso alang kejun long ansi laso avo-ak aning karonglo, kaiteng kai-oklo.